Don bang atum itum hala irrigation le dun bang ilitum matha ta chini nangle athe atum Karbi jutang asong Langpher Havar Amei aphan ilitum la-an si alanglitum jutang jubat pindeng sumpot porom puthi khei along ilitum alangtum si aphrang lake japonji atum lo lapen dothulang. Non abang chengpi kethip kachepate hini anong ke kachepalongpon asan chom lake Lor Chuti asan chom Kongjuk Athoi. Lasi nanglitum labangso anong-e nangkache-endunji aphan dak Hongjai along an kevangji aphansi choningri iklo. Lasi bang labangso anong-e kepajirdunji lake nelitum Karbi Jutang Asong Tiripi Amei ahin pen nangkachetoidun pini labangso thomkep ra kethom angdeng Langpher Havar Sarisuning Lorong Aje kachepate Jubilee nipli kachepate nanglitum aphan Langchari abangphu akehai Sir Daniel Bey akehai pensi labangso anong-e pajirponpo. Labangso anong-e nangcherapdun lake Sangti Moina Rongpharpi, anbak Sangti Sepi, Karlitang Longtang Teron alokhai, laso nangkikimo amen ke labangso anong-e nangcherapdunlo, lasi Sir Daniel Bey akehai aphan labangso anong-e kepajirdunji aphansi choningri iklo.